Takam Mising réngam, ngo sumpa sugela silo Ginmurasin channel lo ngo Raja Pogak, silo ngo video sém bonai nimangai. Odokké oli mumep sulamal bonai dung. Odokké nolukom mérupé sé galuko sok video bonai tira gémna. Odokké karon kapé ka sé garok sé ngom aipé safety dak. Sweater kamang ako ko. Odokké podongo dak. Podongo émílo dumusil jua mapé safety dak dépil gédung. Tongko agarik video dégom sé galu gísém gégel bonai tak. Karon kapém toka jega sé aipé tanda dak, sémmong gépadak. Arabagom gétak galukko. Sé gétak longko sporting ké long supak shirt ko. Odokké jega sé aipé tanda dak dépila mane sweater jacket gémam mane gépí sulamam namu dépé. Odokké silo ngolu érém buluk maibong baru, main topic dop gaibong, silo ngolu ongom akolo gídak. Borokilok sémpé tíksanam jadok ko émna sango kinmang. Dekai dil duye kadil du toka Mising réngam. Odokké asi binnam dekai nimabong. Oli contact ko dekai nina karon asi binnam kurusé tík boria por angol ui ui bok billa dodak ji. Mane asin sé méborang mane kalu da asi binnam kurum dekai niragam bila. Dekai nimabong, oli contact ko dekai lagi bona. Oi. Ekdom boria lage. Moja, akap boria dak mon asi binnam mo kurusé, émpilangai dekai ni dak ngo. Podo sorak. Asi ngo mulsuma dudin ko. Sukur dak. Aipé sukur dak. Do aiyap doniya mulopa asul si porong orak dépila asi ngo mulsuma bo. Song alag na kuto. Aya. Ongo tíkla dung bere. Asi ara, asi rumku bedik. Pain ka polai bar. Oh, ada ako. Premium ko. Ayo, masih pila mah. Are mo isi mobile em bumta. Oso gitu to. Bisa kasi. Aro. Are yunda camera are. Aro. Parun paman. Bitbom peka ko asi de. Longo, sem boria dakji. Ngolu mal dodo. Mal dodo ngolu serang. Dam kem nam to bina mai. Ane ane. Ongom matil giru ngolu. Patirung supak bole. Rikong obok mai. Anto bomtak ko antar okom tikdak. Anto ang dok payarung. Odokké camera sé dik clear mapu pare longko asilo gangkang mobile sé. Asilo dagingkang. Oli muin muin usul. Kato apa na. Supak, olok ongo maka. Supak dik patang kang gitu. Supak kujuk kedem pelang, supak ke besi awa dak. Moja moja dong. Nolu kala kala aki ki. Aki kimapé. Noluk donam dém. Takam Mising réngama kato dutoka édík parak ji iman bohoriya mas. Odokké. Sém kato. Édík ngoluk ngo. Tulang koro gela heavy. Kato. Silo heavy dakbo ngoluk donam. Keti mas. Apa dah tu ko? Bura suto, bura suto, bura suto. Gasor dém pola ma. Are yut pa, are, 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 are. Bura suto, bura suto, bura suto.